Iti pan nakaipasdag ti Kalinga Sports Complex. Manamnama ti dakkel tulong ken panagduras dagiti atleta iti probinsya. Kastameten kadagiti kabangibang a lugar. Kanayunan na detalye ipaay ni Iril Siknao ti Philippine Information Agency Cordillera. Manamnama ang mapaduras ti sports iti Kalinga kasarunod ti panakaipatumpal ti groundbreaking ti Phase 1 ti Kalinga Sports Complex na napondoan iti nasurok 148 million pesos. Iti sidong ti proyekto mapagbalin ti Karaa Grounds iti Bulanao, Tabuk City ang moderno nga multi-sports facility ang mabalin mga komodar iti adu nga aktibidad. Sigun iti DPWH Lower Kalinga karaman iti proyekto ti konstruksyon ti standard playing field, rubberized oval track, basketball courts ken dumapay. A premier sports and recreational facility that will serve as a hub for athletic development, youth engagement, and community activities in the province of Kalinga and the Cordillera Administrative Region. Sigun kadagiti lokal nga opisyal dakkel atulong daytoy kadagiti atleta ang mangibagbagi iti probinsya. We believe that by building a decent training facility here at home, we can immediately give our athletes the fighting chance they deserve. We hope that by providing standard track, a safe court, and proper amenities, we can pave the way for better performance. Kinunamot ni Governor James Eduba ang ilatang da iti 20 million pesos para ti adda a panakapaduras ti complex. Sakupin ti pondo ti upgrading ti kalsada nga agturong iti pasilidad. Kasapulan ti kanayunan at 300 million pesos para iti phase 2 ti proyekto pakiaramanan ti panakakumpleto ti grandstand, konstruksyon ti swimming pool, and dumapay. Manipo dito'y Kalinga, Iril Siknao ti Philippine Information Agency Cordillera para iti Pambansang TV ti Baro a Pilipinas.